Pam, pam, pam. Dzień dobry, szczęść Boże. Witam serdecznie. Chłopcy i dziewczęta. Szybki rzut, czy mikrofon łapie? Tak. Łapie mój dźwięk. Siednijcie się wygodnie. Zapaszcie sobie herbaty, kawy. Puśćcie sobie w tle jakąś muzykę, bo ja nie puszczam tutaj muzyki, bo musiałbym się męczyć sprawami autorskimi, dlatego polecam sobie puścić jakiś romantyczny, melancholijny kawałek w tle waszego ulubionego zespołu, bo będę tak trochę właśnie melancholijnie, romantycznie właśnie opowiadał. Albowiem okazja jest nieprzeciętna. Okazja, o której tutaj mowa, to 3 lata mojego zmarnowanego życia na YouTubie. I tak w skrócie, żeby was nie zanudzać, chciałem zrobić jakieś takie wiadomo, migawki czarno-białe ze starych filmów i tak dalej, puścić tam jakieś tam te smutne Could you believe in love after love, czy coś takiego, żeby wszyscy płakali, uraniali łzy i tak dalej, ale stwierdziłem, że za leniwy jestem i szkoda mi na to czasu, także zrobię to w takiej prostszej formie, ale może nie gorszej. Także tak pokrótce, co przez te 3 lata człowiek może, na swoim przykładzie, powiem wam, co się zmieniło przez te 3 lata dzięki YouTube'owi, czyli od dokładnie 16 czerwca 3 lata temu, bo to 16, dzisiaj 18, no ale możemy usprawiedliwić to moje opóźnienie tym, że od początku nie było materiałów na tubie, tylko wiadomo, tam po jakimś czasie się zaczęły pojawiać. Kiedy to jeszcze od tego momentu, kiedy robiliśmy materiały w 4, czyli ja, Marcin, Miłosz i Kuba przez krótki czas. Teraz zostałem się tylko ja. Jak to się mówi, każdy poszedł gdzieś tam w swoją stronę, a ja dalej ten YouTube'owy krzyż na swoich barkach dzielnie staram się dźwigać. No, jak to wygląda? Generalnie dzięki YouTube'owi jest więcej rzeczy na plus niż in minus. Może tak po kolei. Ja na przykład nie jestem takim człowiekiem, że nienawidziłem się oglądać wcześniej. Nienawidziłem się na zdjęciach na siebie patrzeć. Nie lubiałem swojego pyska okropnie. Nie mogłem na siebie patrzeć na zdjęciach, już o patrzeniu na siebie na jakimś filmie, czy o słuchaniu swojego głosu już nawet nie wspomnę. I to dzięki YouTube'owi się zmieniło diametralnie. Mogę teraz na siebie patrzeć tutaj w oknie aparatu, czy na filmach na YouTubie. Mogę się słuchać i już tak naprawdę już nie czuję tego ścisku w brzuchu i nie zjada mnie wstyd i to niezręczne uczucie. Także to jest naprawdę duży postęp. Czyli jak ktoś ma duże problemy z akceptacją siebie w sensie sfery fizycznej, to polecam założyć sobie kanał na YouTubie. Teraz co dalej? Nigdy też nie miałem miałem moich kolegów czy znajomych, już o przyjaciołach nie wspominając, można było policzyć na palcach jednej ręki, ja jakoś tak nigdy nie przepadałem za jakimś takim życiem gromadnym w grupie, nie przemawiało do mnie tam, że człowiek to jest zwierzę stadne i że on musi w grupie, żeby dobrze funkcjonować, przebywać i tak dalej. Ja się jakoś sam wolałem gdzieś tam tak na uboczu cicho trzymać i dużo z tego jeszcze zostało. Ja nadal wolę siedzieć w domu przy Wiedźminie niż pląsać w pomarańczy w Katowicach. No ale wiadomo, jedni lubią czekoladę, a inni jak im się paznokcie wyrywa, także to też jest jakaś taka kwestia, co kto tutaj lubi bardziej, co go bardziej bawi, nie? I tutaj nie ma czegoś takiego, że któraś forma jest lepsza jakoś obiektywnie zabawy od innej, ale ja nie miałem też nigdy za wielu kolegów i to się też dzięki YouTube'owi zmieniło. Ja tutaj przez te 3 lata zaliczam też streamowanie na żywo, czyli najpierw na Twitchu, potem Gamecreds, potem jeszcze jeden portal, teraz Hitbox. Także poznałem naprawdę bardzo, bardzo dużo nowych ludzi. Tylu chyba ludzi, ilu nie poznałem wcześniej przez może większość życia w tym 3-letnim okresie czasu. I naprawdę spora liczba z tych ludzi poznanych czy na YouTubie, czy na live'ach, wśród i widzów, i twórców, jest teraz moimi bardzo dobrymi kolegami i niektórzy są naprawdę moimi takimi dość bliskimi kolegami. Jak chodzi o twórców z YouTube'a, na przykład Dawid, czyli Bonkol, czy Kamil, czyli Seto. I to jest naprawdę na plus i bardzo cieszę się, że tyle fajnych ludzi, a wśród widzów jeszcze więcej.
fajnych, ciekawych ludzi udało mi się poznać i nie tylko, bo też udało mi się tą znajomość jakąś taką, powiedzmy, cyfrową przerodzić w jakąś taką znajomość prawdziwą i to jest naprawdę dobre. Teraz tak, taki rozwój człowieka, wiecie, taki powiedzmy ogólny, no człowiek uczy się sporo, uczy się robić into komputer i into internet, czyli choćby takie nawet ogarnięcie tam wiadomo, tych wszystkich programów do obróbki dźwięku, wideo i tak dalej. Człowiek jakiegoś takiego obycia, człowiek jakieś takie obycie nabywa. Z mikrofonem, z kamerą, jakiś taki, to jest wielu ludziom, większości ludzi myślę jest z tym trudno, a są ludzie, którzy mają z tym ogromny problem, żeby przełamać ten stres przed kamerą, stres tego oka kamery i tego, że potem tak naprawdę to w tym momencie, jak ja mówię do kamery, to tak naprawdę już tam ileś tysięcy ludzi, to już nawet jest ta liczba w tym momencie, ileś tysięcy ludzi już na to patrzy i jakoś tam ocenia mnie, jakoś tam wyciąga jakieś wnioski. I tak samo człowiek jakoś uodparnia się, powiedzmy może nie uodparnia, ale uczy się przyjmować krytykę i uczy się filtrować, co jest krytyką jakąś taką, powiedzmy, wartościową, a co jest tylko taką oceną powierzchowną i takim, powiedzmy, hejtem. Czyli ja na swój temat, jak już wiecie, jak zacząłem nagrywać po śląsku, to już wszelką gamę, całą gamę obelg od Goroli poprzez Niemców. Mój najlepszy komentarz, jaki kiedykolwiek na swój temat przeczytałem, to jest wpierdalający węgiel po niemiecki zwierz. To już jest legenda, nie wiem czy nie zrobić z tym kiedyś koszulki, bo po prostu ktoś wspiął się na wyżyny kreatywności, jeśli chodzi o beszcz w tym momencie, no. No i tak też człowiek jakoś uczy się sobie radzić z takim czymś, teraz Boże bym powiedział, ze sławą, ale wiecie o co mi chodzi, jak te moje filmy tam niektóre wypłynęły na kwejkach, Joe Monsterach, Jebździdy, Miszczach i innych, to potem ja wychodziłem do miasta, w Bytomiu szedłem do centrum handlowego, do Agory i było to jest ten z internetu, to ten, nie, co ty, Ibisz jest wyższy. A ja wtedy tak, nie? Albo jak zaczęli pierwsi ludzie mnie gdzieś poznawać na IM, na Pyrkonie, na PGA, że to cześć, to ty nagrywasz filmy, mogę zdjęcia z tobą, mogę autograf, to był dla mnie szok. To był dla mnie szok. Jakoś już się z tym oswoiłem i uważam, że to jest bardzo miła rzecz, która płynie z tego, że to jest jakaś forma uznania też za ten czas, za tą pracę, którą człowiek na tym YouTubie poświęca, za to, co robi. I że to jest jakaś taka właśnie forma gratyfikacji. Teraz taka następna, już o takim obyciu mówiłem, o akceptacji takiej siebie, o tym, że się człowiek tak zaczyna odnajdywać. Jakaś taka wiedza ogólnie techniczna na temat sprzętu komputerowego oczywiście, na temat gier, na temat branży deweloperskiej. Jakieś takie ogólnie człowiek nabywa jakiejś takiej ogarniętości, jak chodzi o tą technologiczną tutaj sferę. To też na pewno to jest tak zwany profit. Pieniężnie, no nie jestem jeszcze w tej kategorii youtuberów, którzy czepią na tym jakieś duże hajsy. Nie mówię, że klepię biedę, bo wiadomo, są i live'y, i dotacje i tak dalej, i duża tutaj część sprzętu tutaj, który mam, komputerowego w tym momencie, gdyby nie YouTube, to bym go nie miał po prostu. I to jest też bardzo duży plus i też jak już mówimy o tym, to bardzo fajne jest, jak człowiek patrzy na swój rozwój w tym sensie, że zerkam gdzieś na tam swoje, w ogóle polecam wam, odpalcie sobie moje filmy, jeszcze w tym przypadku nasze, gdzieś sprzed 2 lat powiedzmy, czy 2,5 roku, albo te pierwsze, gdzieś tam ciułane na tej legalnej wersji Frapsa z mikrofonem za 10 zł, z szumami, z dropami klatek i tak dalej. I człowiek patrzy na te filmy teraz obecne i widzi, że technologicznie, przynajmniej technologicznie, zrobił jakiś postęp do przodu, to tak jak cofać się do tyłu, że zrobił jakiś postęp, że rozwija się, że nie stoi w miejscu, bo jeżeli na przykład człowiek by patrzył na te swoje materiały ileś tam powiedzmy 2 lata wstecz i mówił cały czas, wtedy to robiłem lepiej, wtedy byłem lepszy, to znaczy, że coś jest nie tak. To znaczy, że człowiek nie rozwija się, że stoi w miejscu, a to jest myślę w tej dziedzinie tutaj na YouTubie jak najbardziej niepożądane. Że tutaj trzeba się rozwijać, tworzyć coraz lepsze materiały i technologicznie i z jakiejś takiej strony powiedzmy coraz oryginalniejsze. No.
I to już w zasadzie wymieniłem chyba to, co chciałem. Tak, w ogóle nigdy się tego nie spodziewałem. Jeszcze jak 3 lata temu zaczynaliśmy robić, patrząc na YouTube'a, tam na YouTuberów wtedy takich głośnych, wtedy wybrzmiewał na scenie YouTube'owej Rojo między innymi. I człowiek pomyślał, jak oni mogą, to czemu ja nie mogę? Nie? No i to było takie przez długi czas takiego miotania się, tak wiadomo, szukania jakiegoś takiego kontentu, a przez ten kanał przeszło już wszystko chyba. Oprócz gameplay, oprócz tak zwanych walkthrough do śmiesznych filmików pociętych szybko, przez vlogi, przez jakieś serie vlogów śmiesznych, przez serię Zryty Beret, gdzie działy się rzeczy naprawdę bardzo dziwne, do jakichś tematów politycznych, przez godanie po śląsku, gotowanie, nawet makijażu w zasadzie nie brakło, bo jest jeden filmik, gdzie jestem babrany przed kamerą. Także tu już przewinęło się wszystko i udało mi się jakoś tak summa summarum na ten moment być jakimś takim ustabilizowanym, wiedzieć co ludziom się podoba, ale też staram się cały czas, gdzieś tam staram się powiedzmy z jakąś taką, no ciężko już w tym momencie być jakimś oryginalnym szczególnie, nie, bo teraz można by było w zasadzie powiedzieć, że wszystko co mogło być zrobione już jest zrobione, ale jednak tak nigdy nie jest i gdzieś w którymś momencie znowu wszczelę się z czymś, czym zaskoczę wszystkich i oczekujcie tego momentu. To może nastąpić jutro, za tydzień, za miesiąc, może nigdy, nie no, myślę, że kiedyś będzie jeszcze okazja zszokować, ale myślę, że taka solidna praca rzemieślnicza o dobrej jakości audio i wideo jest też jak najbardziej potrzebna. No i teraz w zasadzie chyba wszystko to, co chciałem z takich powiedzmy rzeczy ważnych, ale nie najważniejszych powiedziałem, a rzeczy negatywne w zasadzie nie wiem, czy jakieś są. No zabiera to czas, dużo czasu i człowiek też na swój temat usłyszał dużo brzydkich, znaczy przeczytał dużo brzydkich rzeczy i jeżeli ktoś jest jakiś bardzo czuły na krytykę taki, a człowiek przeważnie jak jeszcze nie jest do tego przywyknięty, to jest czuły na tą krytykę, że to może go jakoś tak, wielu ludzi myślę by to zniszczyło, wielu ludzi już myślę na pewno tak jest, że odpada na etapie tej początkowej krytyki, tych pierwszych hejtów, że dużo ludzi po prostu wtedy się łamie i już tam swoją przygodę z tworzeniem materiałów tutaj na YouTubie kończy, a pewnie to wiecie, że audytorium, nie wiem, nie chcę tutaj mówić, że tylko polskie tak jest, że tak nie jest za granicą, ale wiecie, że YouTube'owe audytorium potrafi być okrutne. Potrafi człowieka zbesztać, wdeptać w ziemię i zmieszać z błotem z byle powodu, a często i bez powodu dla zabawy, nie? To na pewno wiecie, może sami tak czasem robicie. Brzydko, nie wolno, bo tak już nie jeden obiecujący YouTuber i przyszły talent został pewnie zabity medialnie, wyeliminowany. No i teraz najważniejsza rzecz w zasadzie dzięki YouTube'owi, a w zasadzie pośrednio dzięki YouTube'owi, bo dokładniej dzięki Twitchowi, dzięki któremu, no w zasadzie, no tak, no dzięki, mogę powiedzieć, dzięki któremu poznałem moją wybrankę serca, Agnieszkę, która to męczy się już ze mną bez mała 2 lata, niedługo piźnie nam 2 lata, jak to się mówi, wspólnego pożycia, co na pewno chociaż to właściwie Joe Monster też odegrał dużą rolę, czyli mogę powiedzieć generalnie, że jakby nie YouTube, to na pewno byśmy się nigdy nie poznali, a no, to jest jednak taka, myślę, ważna rzecz, nie, w sensie mająca wpływ na życie, także jak widać, że ten YouTube nie wpływa tylko na kieszeń człowieka, ale generalnie wpływa na całe życie. Potrafi, że takie tworzenie na YouTubie, tego by się człowiek może nie spodziewał, ale potrafi zmienić życie człowieka bardzo, bardzo diametralnie i w moim przypadku bardzo na plus. Bardzo przez te 3 lata działalności internetowej się w moim życiu bardzo dużo rzeczy zmieniło. Bardzo dużo. Z czego myślę, że 93,6% to są zmiany na plus. Także ja mogę z tego miejsca powiedzieć, że warto było pakować się w ten szałot, w ten kanał, w te bagno YouTube'owe. Warto było.
No. I życzcie mi dalej wytrwałości i niezłomności i żebym dalej jakoś jechał z tym szałotem w tym cyfrowym świecie. I oczywiście dziękuję bardzo wam. Dziękuję bardzo wam. Wiem, że jest tutaj duża liczba widzów, którzy śledzą mnie praktycznie od początku. Jeżeli nie od początku, to od bardzo długiego czasu. Bardzo dziękuję za oglądanie materiałów, za opinie swoje wyrażane pod nimi, za krytykę konstruktywną, mniej konstruktywną. Za tą uwagę i za to chylę czoła i bardzo dziękuję. Jako że nie jestem dobry w podziękowaniu, to zrobię to metodą tradycyjną. Także no, wasze, bo mojego szkoda. Oby następne 3 lata.